Hafoin reeleitu, Aleixo Cobra iha planu atu kria kondisaun ba Asosiasaun Futeból Dili Leste. Nia mós hakarak kandidata an ba Prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste. Aleixo Cobra reeleitu hanesan Prezidente Asosiasaun Futeból Dili Leste períodu 2021-2025, liuhusi kongresu ne'ebé realiza iha Hotel Luz Clarita, Dili, sesta-feira ne'e. Hafoin reeleitu, nia promete katak sei servisu hamutuk ho estrutura asosiasaun no kria kondisaun hanesan kampu no seluk tan. Lakohi ha'u tenke hamutuk ho ezekutivu tomak, atu oinsá mak lori asosiasaun futeból ne'e ba oin. Primeiru, ami área infraestrutura uluk lai. Infraestrutura ne'ebé mak Dili Leste kampu rua tolu mak ami identifika. Buka meius osan oinsá mak atu bele hadi'a lai kampu sira-ne'e lai. Kuandu be nasa governu, liuliu komunitáriu ne'e mak fó ba ami, entaun prontu ami buka osan meius oinsá mak bele nasa estrutura ne'e tomak, ami buka osan para hadi'a lai be infraestrutura uluk lai. Kuandu iha ona kampu ida, ita bele halo ona programa barak. Mas la iha kampu ita labele halo buat ruma, tanba kampu ita la iha. Tanba ne'e mak tinan 10 resin, ami asume hela kargu, labele halo treinamentu, labele halo kompetisaun, tanba ita-nia nasa la iha, ita-nia infraestrutura la iha. Ne'e mak difikulta ita. Tanba ne'e mak ami sempre halai tun sa'e, kampu ami bá aluga fatin-fatin sira-ne'e, tanba ita-nia infraestrutura Dili Leste rasik la iha. Mas kampu ami identifika rua tolu ne'e, maibé kampu ne'e ida pertense igreja ninian, ida ne'ebá komunidade ninian, parese agora rejista Sekretáriu Estadu, ami tenta hela atu oinsá mak se Sekretáriu Estadu la nasa, ha'u atu responsabiliza, buka meius osan oinsá mak bele hadi'a kampu ida-ne'e. Loloos ne'e, Prezidente Federasaun mak tenke buka osan oferese ba asosiasaun, maibé ha'u hanoin katak la'o nasa dolar hela, entaun hakarak lakohi, ohin ami eleitu tiha ona, ami komitmentu, hakarak lakohi tenke hadi'a lai kampu ida para bele halo kompetisaun. Iha fatin hanesan Cobra mós afirma katak sei kandidata an ba Prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste, hodi hadi'a federasaun sai di'ak liután iha futuru. Ha'u hanoin katak nasa jornalista mós hatene, sira ohin prezidente klube sira, ou tan ezekutivu sira, sira mós hakarak kandidatu ba Federasaun Futeból Timor-Leste, sira ohin kandidatu atan rasik, atu sai kompete ba iha futuru ba Prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste. Tanba loloos ha'u mós lakohi konkorda atu kandidatu ne'e, maibé kandidatu ida be agora prezidente ninia lala'ok ne'e mak la loloos tuir ona FIFA nia regra, AFC ninia regra, i hakarak lakohi tenke ita bá para ita halo mudansa ida-ne'e. Se kontinua nafatin ne'e, futeból Timor-Leste la ba oin ida. Ha'u hatene kedas. Tanba momentu ne'e ami hakarak avansa prezidente atuál agora daudaun ne'e, ami hakarak iha komitmentu boot ida mak bá. Mas to'o ne'ebá halo lakon tiha. Até agora, 11 ne'ebé mak ami fó apoiu ba nia, kandidatu nia, até agora kontaktu mós ami la iha, nein reuniaun dala ida mós la iha. Será que atu be nasa, atu be jere orsamentu ne'ebé mai husi FIFA, AFC mós, até agora ami la iha koñesimentu. Tanba ne'e mak obriga, i kolega sira mós hatete katak tenke bá kandidatu para bele bá área futuru iha Federasaun Futeból Timor-Leste. Aleixo Cobra reeleitu ba Prezidente Asosiasaun Dili Leste ho votus unanimidade, tanba hanesan kandidatu úniku. Antes ne'e nia konsege lidera ona asosiasaun durante tinan 10. Armindo Carvalho, Vasco Alves, reportajen desportivas.